Aleluya. Amen. Madyambu lamanene hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Amen. Hi xeweta mufambisi wa ntirho, hi xeweta mufundhisi Mehle exikarhi ka hina hi vito ra Yesu. Aleluya. Amen. Mufundhisi Marungana, malandza ya Xikwembu hinkwawo lawa ma nga kona haleno na mufundhisi Mavasa. Ha mi xeweta hi vito ra Yesu. Hi xeweta va vukosi, hi xeweta na vaakatiko, maxaka ni vanghana hi ri karhi hi ku chavelelekani hi vito ra Yesu. Amen. Amen. Van'wani va nga hlamala ku mufundhisi ve ri madyambu lamanene hi ri a ku rileni. Rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa ku mahlomulo ya siku rin'wana na rin'wana ma ringene siku rero. Ku karhateka ka siku rin'wana na rin'wana ku ringene siku rero. Aleluya. Amen. Ni va twe vusiwana loko va ka va hindza hindza lava. Va ta wa hi toto lava. Va toto lava. A mi chavi ku hindza hindza hi kwala. Ta xariwa hi vanhu kwala. Amen. Se Xikwembu xi na hina siku rin'wana na rin'wana loko ri fika ri ta ri ri na ti-problem to ringana rona. Se loko no nghena na ti-problem ta tolo ka siku ra namuntlha ni eda mahlomulo a henhla ka mahlomulo swi ta ni tshikelela ngopfu swi sweswo. Hi yona mhaka mi twa muapostola Pawulo a vula mhaka yin'wana ya ku ni endla xilo xin'we ntsena ni rivala swa le ndzhaku ni langusa swa le mahlweni. Amen. Nchumu lowu nyanyaka ku hi tshikelela ngopfu i ku banyisela swilo ku ku na leswiya ivi hi swi katsa na leswi hi katsa na leswiya ivi hi nyanya ku tshikeleleka. Loko hi ya ka dokodela ku hayi mo fanele mi vhe mi sungula treatment mi ta hamba mi ta mi ta phaka maphilisi n'hweti na n'hweti mi kuma ku i swilo leswi a swi nga ri kona i swilo leswi hi nga ti vangela hi ku tsandzeka ku tiva ku mahlomulo ya siku rin'wana na rin'wana ma ringene siku rero ene siku ra ta siku ra hundza ku ta siku rin'wanyana ra tsaka amen xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa hi vito ra yesu hi lava ku ya eritweni ra xikwembu a hi pfuleni tibuku ta hina eka tihosi ta vumbirhi chapter number 4 hi lava ku ya hlaya verse number 13 yona yi hlayeka hi ndlela leyi eka verse number 13 yi ri elixa a ku ka gehazi n'wi vutise leswaku hi nga n'wi pfuna ha yini leswi a tikarhateke ngopfu hi ku hi tirhela. Xana hi nga n'wi vulavulela etsindza kumbe emahlweni ka mufambisi wa mavuthu xana? Kambe wansati a ala a ku, E-e, Ndzi le maxakeni, ndzi tshamisekile. Khongelani mfundhisi Marungana. I vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, rito ri hlayiwile, vayingiseri va kona. Hlavutela hi nomu wa nandza leswaku hi ya twisisa swihundla. Loko ri hi laya, ri hi laya, loko ri hi tshinya, ri hi tshinyi. Ka minkarhi leya ku hetelela hi fanekele hi twa rito ra wena, ho twa ku rito ra wena ri tlhava ku ya fika mahlanganeni ya hika na moya la nga na mongo na marhambu ri hlaya mianakanyo na makungu ya munhu nga ku nga hi pfuna i pfuna ndyangu wa vukosi ka papa leri nga va wela na hina hi twa ku vava ku ze hi ri la endla ku na hina hi chaveleleka hikuva loko hi ri la misaveni hi lo ta for time being hi pfuni ku twisisa mhaka leyi xikwembu hi pfuneni hinkwenu mi hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste amen, amen. Ni pfumeleleni eka madyambu ya siku ra namuntlha ni ya chumayela ehansi ka nhlokomhaka leyi nge Hanya na va ka n'wina. Ku na nkarhi laha va ka n'wina va lavekaka. Mhani loyi i wansati wa Muxuneme. Rito ra Xikwembu ri ri mhani loyi a fumile swinene na nuna wa yena. A va ri na swa vona mara problem endyangwini a ku pfumaleka n'wana, a ku ri hava n'wana. Amen. So mara mhaka yeleyo mhani loyi a yi amukela lexi a xi endla ku a xi a amukela mhaka leyi i ku a hanya na va ka vona. Amen. Se ku ba karhi siku rin'wana a vona nandza wa Xikwembu a ka hundza hundza a ku no why hi nga n'wi akeli ndhawu ya ku wisa eka yona a vulavula na mukhalabya wa yena va n'wi akela na yindlu ya le henhla ku nandza wa Xikwembu a fika a wisa a hamba a wisa kona laha na ku khongelela kona nuna a pfumela va n'wi akela yindlu ya double story ku a tshama le henhla le va vekela na tafula va vekela na rivoni ku a ta kota ku hlaya kahle na bibele va lunghisa everything va lunghisa na mbedwa lowu nandza wa xikwembu a nga ta tlela ka wona se loko nandza wa xikwembu a ka a nghena lahaya mutini luwa siku rin'wana a vitana Gehazi a ku Gehazi tana xana mhani loyi wa muti lowu hi nga n'wi endlela yini leswi a hi kombaka tintswalo na ku hi tirhela hi ndlela ya xiyimo xa le henhla ma n'wi vona munhu a nga mi tivi a mi swekela swakudya a mi nyika ndhawu yo tlela a mi pfuna hi swo tala leswi mi nga riki na swona se a ku hi nga n'wi endlela yini famba u ya n'wi vitana a ta haleno hi lava ku vutisa yena ku u lava hi n'wi endlela yini hi ku leswi a nga hi endlela swona swi na matimba ngopfu mhani luya a ta emahlweni ka Elixa a fika a yima a vitaniwile hi Gehazi nandza wa Xikwembu u ri eka mhani loyi xana hi nga ku vulavulela na va vukosi na ka leswi u swi lavaka laha tikweni ku swi ku fambela kahle kumbe hi ku vulavulela na mufambisi wa mavuthu aka ndhawu leyi kumbe hi ku vulavulela na tikomiti tin'wana teti nga kona ka leswi wena u lavaka swona u lava hi endla yini u lava hi ku endlela yini a ku e-e i mhani aka hinkwaswo ni tshamisekile Yes. hi ku laha ni nga kona ni le maxakeni Amen. mi yi twi mhaka yeleyo Amen. hi laha hungu ra hina ri nga kona laha u ri eka hinkwaswo leswi mi swi vulaku a ni xoti nchumu Yeah. mina na nuna wa mina hi fumini timovha ti kona yindlu yi kona mali yi kona hi na swilo hinkwaswo se lexi nga endla ku hi tshamiseka sweswi i ku la ni nga kona ni le maxakeni Amen. la ni nga kona ku na va ka hina se swa mina swi tshamisekile Amen. se va ka hina ha hlangana na swiyimo evuton'wini loko ku ri na va ka n'wina swi tshamisekile Amen. Na kwala va ka hina, ina, mi sukeriwile hi murhandziwa wa n'wina, mara ku na lava va nga sala. Amen. A va mi chaveleli na vona valava. Amen. Ku malume va kona. Amen. Hahani va ta hi pfuna. Ku na kokwani kwihi? Ku na mani mani kwihi? Ku na boti kwihi? Ku na papa hulu kumbe papa tsongo kwihi? Mhaka yeleyo a yi mi chaveleli. Mhaka yeleyo a yi mi chaveleli ku va ka hina va ha ri kona. Mhani loyi u ri ni tshamisekile hi ku la ni nga kona ni le maxakeni. I ku mhani loyi a swi tiva ku loko maxaka ma humelela wa chaveleleka. Loko maxaka ma humelela wa pfuneka. Loko maxaka ma humelela u kuma matimba lamantshwa. Loko maxaka ma humelela vutomi byi ya emahlweni. Oh, yes. A ku ni tshamisekile hi ku la ni nga kona ni le maxakeni. Amen. Mi nga rivali mhani loyi u na problem ya ku ku pfumaleka n'wana mara a nga swi vuli hi ku u le maxakeni. Vana wa ka wa rhuma va lava ku ya kaya va maxaka vutomi byi ya mahlweni u le maxakeni se a ku hayi mi nga ti karhati malandza ya Xikwembu. Swa mina swi tshamiseke hi ku ni le maxakeni. Laha ni nga kona ni le maxakeni. Hi ndlela yin'wana a byela malandza ya Xikwembu ku na va vukosi lava mi lavaka ku ni vulavulela na vona va ka hina. Na mina ni wa ndyangu wa kwala vukosini. Se a ni tivi ku lava mi lavaka ku ni vulavulela na vona hi vahi, hi ku vukosi i bya ka hina. Laha ni nga kona hi le ka hina, ni le maxakeni. Swa mina swi tshamisekile. Amen. Se nandza wa Xikwembu a ku hwi, mara Gehazi, ma vona hi lava vo Gehazi kun'wanyana lava nga ta va na tihlo ro vona. Amen. Nandza wa Xikwembu se u miyerini a nga ha swi tivi ku u ta vulavula yini. Mara Gehazi a ku hayi. Hambileswi Gehazi a nga ri muprofeta, u ri no, hayi, mhani loyi eh na swi vona wa pfumala i xisiwana loko swi fika ka mhaka ya n'wana a ku na n'wana la mutini hi lexi ku xotaka xona laha swi twa leswi a nge le ku swi vuleni mara ku xota n'wana nandza wa Xikwembu a ku eka mhani loyi, Aha, haxawa hi nkarhi wo fana na lowu, u ta va u tlakule n'wana. Amen. Ene hakunene ku ba nkarhi n'wana a beburiwa a va kona emutini. Amen. Se mhani loyi se a teki malandza ya Xikwembu na wona ma va maxaka ma yena. Va va phati aka vutomi bya yena. N'wana a ya a kula, loko a ka a ya a kula, siku rin'wana o pandziwa hi nhloko, n'wana luya o lova. Mhani loyi a ya mahlweni ka nandza wa Xikwembu, mara loko a ri ndleleni a ka a landza nandza wa Xikwembu, u hlangane na vanhu va n'wi vutisa ku, Hey, u ngo jaha, u ngo tsutsuma, swi tshamisekile na? A ku, Hinkwaswo swi kahle, Oh, yes. swi tshamisekile, a ku na problem. Mhani loyi a swi tiva ku mahungu lawa a nga na wona ku na munhu wa right loyi se ku nga xaka ra yena a nga ta byela yena. Problem leyi hi yi endlaka timhaka ta hina hi byela un'wana na un'wana loyi hi hlanganaka na yena exitaratini ivi va swi hundzuluxa swi nyanya ku hi tshikelela. Mhani loyi u ri swi tshamisekile nkarhi wolowo ku fi n'wana kaya. A ku hinkwaswo swi tshamisekile ku ri na kosi a ku swi tshamisekile nkarhi wolowo u endli yini na u teki n'wana a ya nghena kwele kamareni ya nandza wa Xikwembu a n'wi lata kwalaya henhla ka mubedo a ni hi yena a nga profeta se u ta vuya a swi vona loko a famba a ya kuma nandza wa Xikwembu a hlamuseta ku ku na 1 2 3 Amen. Amen. Ene twanani phela va mhani va phefula. Va mhani va nga ku vavisa kumbe va ku seketela hi ndlela yin'wani. Ni vula vo mhani va nga ku tlakula kumbe va ku havula u ya hansi hi matimba makulukumba ngopfu. Twanani mhani loyi u fika ka mahlweni ka nandza wa Xikwembu u ri a ni ku byelini a ni kombeli n'wana mina na ni te ni lava n'wana mina why u fika u ni xungeta hi n'wana hi ku n'wana luya se u fini phe a nga ha hanyi a ni te ni lava n'wana mina hi ku me a ni zangi ni vula nchumu mina ku ni lava n'wana mara muprofeti n'wana a va kona u fini n'wana luya se ni endla yini hi yena sweswi nandza wa Xikwembu loko a ya laha n'wana a ri kona a khongela n'wana a pfuka i matimba ya maxaka Amen. A teka n'wana a n'wi yisa aka mhani luya mhani loyi a nga ha vuli ku nte u ni tise ya ka hanya hayi wa n'wi teka a tsakile va languse kwala ngo heyi vo mhani hayi hayi Mhani loyi a tsaka, vutomi byi ya emahlweni. Amen. Hi rihungu ra matimba leri mi ri tisaka, Mfundhisi Mashava, mi nge se tshama hansi. Mhaka leyi ni yi tisaka i ku hanya na va ka n'wina. Amen. Va ka hina hambi ho humelela njhani, hi nga rivali va ka hina. Amen. Hambi ho dyondzeka njhani, mi nga rivali va ka n'wina. Haleluya! Mi nga tivana na lava mi tirhaka na vona tikhamphanini na lava mi kumekaka na vona, mara mi nga endli xihoxo xa ku rivala va ka n'wina. Va dyondzile a va dyondzekangi, i va ka n'wina. U ta va dinga siku rin'wanyana. Hanya na va ka. ka n'wina u ta twa u hlayisekile u ta twa u nga lahlekangi a ku na xiyimo xi nga ta mi ninginisa mi ri na va ka n'wina loko va za va mi rhentela va ka n'wina ma tsaka loko va mi rhentela va ka n'wina ma tiya hi mhaka ya ku ku na va ka n'wina halleluya hanya na va ka n'wina langusana rixakeni ra ka n'wina van'wana mi va tekeli ngopfu nhlokweni moni ku eka n'wina va na nkoka hikuva ka n'wina na yoluya wo nwa ngo byala kwalaha rixakeni ka n'wina mi la ku n'wi yisa kwihi ku iwa ka n'wina iwa ka n'wina mi la ku n'wi yisa kwihi hanya na va ka n'wina jakobo siku rin'wanyana va holova na isewu mara ku ba karhi jakobo a tsundzuka isewu a humelerini a fumini a ava rifuwo ra yena a ku leri ni ya hlangana na isewu siku leri A ku ri siku ro tika swinene hi ku a nga swi tivi ku loko a hlangana na Isewu ku ya humelela yini hi mhaka ya ku u a baleki Isewu hikuva a ka a lava ku dlayiwa hi Isewu buti wa yena se mara a tibyela ku ni hlangana na vona boti Oh, ni ya yes. kombela ku rivaleriwa Amen. xe xi nga ta humelela a xi humeleli Yeah. mani ku eka n'wina yi ri loko va hlangana na Isewu u khisamika 7 Oh, yes. before a fika laha ku ri na buti wa yena isewu 7 times a ri karhi a tisola a khisama ka 7 amahlweni ka isewu a fika na swifuwo leswo tala Amen. aleluya jakobo a fika ku mina ni nandza wa wena na hina na lava wa vonaka malandza ya wena hinkwawo a teka swin'wana swa xiphemu xa rifuwo a nyika Esewu, a teka na swin'wana swifuwo a nyiketela Esewu, a ku na n'wina boti humelelani, a swi mi fambeli kahle. Aleluya! Hanya na va ka n'wina, haleluya! Hanyani na va ka n'wina, lwanani hi matimba ku mi hanya na va ka n'wina. Muxe u kuleli a Egipta a kurisiwa hi presidente Faro. Ah, mawa ku kulela mutini wa president. Aleluya. A ni n'wana wa Faro wa nhwanyana a thumbi Muxe a xi teka. Se a ya xi kurisela le tsinda le. Se Faro ku va yena a xavaku Nestan. Xi dya Muxe. Muheveru. Ayayayayayaya. Ku va yena a xavaku na sweswiya swa tiphireme na hinkwaswo n'wana a ka a tiphina meriyama sesi wa yena muxe a tlhela a ya ka mhani loyi a ku ni nga ku lavela mutirhi na hi ku meriyama a khomanini na va ka vona a khomanini na n'wana wa ka vona A pfumela ku famba a lava mutirhi, a ya a ya lava mhani wa Muxe ku thoriwa vona mara swi nga tiveki hi vona mhani wa Muxe. Ku va vona va mamisaka Muxe. Loko n'hweti yi hela va tlhe va hola hikuva ku voniwa ku ri mutirhi. Mhani wa Muxe a va hola. Muxe xi ri ku kurisiweni. Xi dya kahle xi tlela ka yindlu ya kahle. Heyi xi humelela a kula a yisiwa tiyunivhesiti ta le Afrika hi laha a nga dyondza kona Muxe loko a dyondzini a dyondza na ku lwa na hinkwaswo loko se a kurini a vula hi nomo wa yena a ku mina a ni n'wana wa n'wana wa Faro ni muheveru wa xiviri. A ni nga tsaki loko va ka hina va ri ku xanisekeni. Mina swi tshamisekini, mara ni ku ni swi tiva ku lavaya i va ka hina. Swa tswa ni huma ka ntlawa lowu ni ya hlupheka na va ka hina. Loko ku ri ku fa hi ta fa swin'we, loko ku ri ku hlupheka hi ta hlupheka swin'we. A ku ni ya hlupheka na va ka hina. Muxe a ku na huma. Swa pala swa ku kulela a a mutini wa presidente na swi vona mara mi ni muheveru Amen. ni ya joyina va ka hina xivutiso i ku mi ta ya rini ka va ka n'wina Yeah. van'wani pfuka mi ta vukatini ku ya pfuxe va ka n'wina a mi se tshama mi Hey. a mi se tshama mi va zamini ku endla na a hi tivaneni ku endliwa na ti-whatsapp a wu joyini na whatsapp liya a wu ngheni no nghena ku a ni endli swi swo huwa mina a ni endli eya mi tshika va ka n'wina va ka n'wina va ta tshama va ri va ka n'wina halleluya va ka n'wina va ta tshama va ri va ka n'wina hanyani na va ka n'wina va vutiseni kwalano ku mi gcini rini ku ya pfuxeni mukhalabya na mukhegulu leyi hambi ku va xavela xifonani xa xiporiporinyana ku u ta pfa u pfuxelanyana naswona sweswo swa tsandza oh ma swi twa vapapa vokokwani va mhani mi nga hambani na va ka n'wina mhani loyi na ku hava n'wana na xiyimo lexi a nga ha xi voni a ku la ni nga kona ni tshamisekile hi mhaka ya ku ni le maxakeni la ni nga kona ku na va ka hina se leswo tala leswi a na ha swi voni as long ku ri na va ka n'wina khesa as long ku ri na va ka n'wina tsaka as long va ka n'wina va ri kona vutomi bya ha ta ya mahlweni halleluya un'wana a ku mfundhisi mina ni yo sala ni ri nexe a mi n'wexe n'wina loko mo va lava kahle va ka n'wina mi nga va kumi va kona va ka n'wina aleluya na le vhenda le kweli ku na va ka n'wina va kona va ka n'wina mi tshama mi ya ndhawini e mi tshama mi ya ndhawini la ku vulavuriwaka ndzimi yin'wana mi twa un'wana a xeweta un'wana a ku minjhani u vhe u tsutsumela kwe ka lava u swilo lava va ka hina lava u vhe u tsutsumela kwe u swi twa ku lava va ka hina loko mi lava ku vona ku connection ya va ka n'wina yi na matimba ngopfu mi nga kholelana la tikweni ra ka mininginisi la mi nga xewetani mi hundzahundzana mara fambani mi ya hlangana joni bya pfuka vuxaka minjhani e mukhaya se va swi vona ku la se ku na wa ka hina na loko no tshikaniwa lahaya hi ye munhu wa right a nga foyinelaku kaya a va byela ku ximanimani a swa ha tshamisekangi haleno Oh, great. Vanhu vo tala va tivelani kahle Joni le mara va si la kaya laha va nga hlamulani no hlamulana mara loko va fika le dorobeni a ku pfuka vuxaka byin'wana bya matimba ngopfu va va kahle mo ni nga chava ku vula ku van'wana no rhandzana va rhandzanini loko se va ri matikweni man'wana ku suka vukati bya matimba kweli mara laha tikweni a va nge se tshama va hlamulana matimba ya va ka n'wina matimba ya yini hetani mfundhisi maxava va zonda loko mi lehisa tindhawu ta so a ku ri na un'wana lowa va n'wi vitanaka yehovha muxe wa khongela mahlweni ka xikwembu u ri xikwembu sweswi hi ya kule kanana le hina hi nga ka hi nga fambi hi nga ri na wena hi dinga wena u hi rhangela aka ndlela leyi xikwembu xi va rhangela na vusiku xi va rhangela hi langavi ra ndzilo na hlekani xi va rhangela hi papa la papa ri fika ri yima kona na vona va wisa kona na vusiku loko langavi ri yima na vona va wisa kona hi ndlela yeleyo se leswi a swi kombisa vukona bya xikwembu mara loko vutomi byi ku byi ya emahlweni va kha va famba mananga yi ri va ya va ya hlangana na mananga lamo chavisa loko va hlangana na mananga va hlangana na wanuna loyi va ngo i hoba se muxe hi ku vona mananga heyi vutomi lebyi ha pfa hi hlangana na mananga mo chavisa Amen. loko a langusa mananga muxe a chava u ri eka hobab hobab hi kombela ku u hi rhangela se a va ha rhangeriwi hi xikwembu se hi kombela ku u hi rhangela ku va wena u hi rhangelaka hi ku mananga lawa ma tiviwa hi wena hobab a ma ha tiviwi hi xikwembu se ni mananga se ma tiviwa hi hobab hi ku wena wa ma tiva mananga se hi kombela ku u hi rhangela twanani hobab ku rini u ri mina ene twanani ni nge se fika laha va ri le hi yaka kona le atikweni ra kanana xikwembu xi hi tshembisi ku hi nyika na mikateko leyo tala se leswi xikwembu xi nga ta hi nyika swona hi ta avelana wena hi ta byela na munhu un'wana na un'wana la ku leswi a swi kumaka a nyikiwa hi xikwembu u fane a avelana na hobabu hi ta va hi ku hi hakela ku va u hi rhangerini ya mananga va ku na ndhawu yo tshama va n'wi tshembisa a ve se fika na le ganana wa kona na ndhawu yo tshama hi ta ku nyika hi ta ku tsemela na xitandi u nge hlupheki hobabu hinkwaswo ta va swi tshamisekile twanani hobabu ku ri yini loko a hlamula u ri mina ni tlhelela a kaya Ni ya vona va ka hina. Ndhawu leyi mi ngo ni ya ka yona. Hanya na va ka n'wina. A ni ni ya ka va ka hina. Ni ya vona va ka hina. A ni la ku fela mananga. Na yi twa position leyi mi nge le ku ni nyikeni, mara a ni lavi ku hambana na va ka hina. Ku na va ka hina. Hobabu u hleketa va ka vona. Hanya na va ka n'wina. Un'wana wa vavo va ka vo va ri ku hluphekeni. Homu yo tlela a ri na yona mara a nga n'wi nyika a ta ku tleleni. Hayi nakan'we a ka swi vona ku phe i n'wana boti yoloyi. I ximanimani mi swi twa ku i vuxaka bya le kusuhi swinene mara swatswa a ya dya dustbin mi ku mi dya kahle. Mara hi yimeli ku nge tilweni. Hanya na va ka n'wina. Xiyimo xi te taniya. Ku tiva mani kun'wana loko rixaka ra ka n'wina ri nga tshamisekanga, hundzuka Muxe ku va wena u khongelelaka tiko ra ka n'wina. Ku va wena u khongelelaka rixaka ra ka n'wina. Xikwembu xi lava munhu wun'we ntsena ku a kota ku pfuna rixaka. Loko Xikwembu xi vona Vafilista, xi tsundzuka Samsoni ku hi yena a nga ta lwela rixaka. Aleluya! Loko xi vona Vamidiyani va ka va karhata, xi hleketa Gidiyoni ku hi yena a nga ta lwela rixaka. Loko xi vona ku ri na ndlala etikweni swi nga tshamisekanga, xi tsundzuka Josefa ku hi yena a nga ta pfuna na lavan'wanyana. Se n'wina Mi nga hundzuka Josefa wa rixaka ra ka n'wina. Mi nga hundzuka Muxe wa rixaka ra ka n'wina. Mi nga hundzuka Gidiyoni wa rixaka ra ka n'wina. Mi nga hundzuka Mariya wa rixaka ra ka n'wina. Mi nga hundzuka wun'wana loyi a nga ta pfuna erixakeni. Hanya na va ka n'wina. Haleluya. Hanya na va ka n'wina. Xiyimo xi nga ri kahle, hanya na va ka n'wina. Aleluya. Kona loko se hi fambile hi ya tiyunivhesiti hi vuya hi ku hi ba xilungu lexiya xa le tinhopfini lexiya. He ma xi vona lexiya xa le tinhopfini xilungu na va ka hina va ha chekiwi. Loko a tshunela hi ho. Phela ku hava mhaka yo vava ku fana no vutisiwa ku who are you hi ku yi hlamula mhaka leyi swi lava u hlamuseta hi vuenti ku swi twisiseka ku kahlekahle wena hi we mani ku ndhawini fika u tshama xitulwini va ku vutisa ku who are you u foyinela munhu a ku hallo mi tshame mi foyinela munhu wa so loko mi n'wi foyinela yi rila a ku hallo hi wena mani u lava yini Hallo hi wena mani u lava yini? U vhe u chava no vulavula ku ya mahlweni. Va ka hina hambi ho va na swona hi nga rivali va ka hina. Va ta hi pfuna siku rin'wana. Aleluya. Ni ri ku na va ka n'wina mi nga va tekeli hansi. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Hosi a xi mi a yi mi endli hi tintswalo. Mhaka leyi a ni yi tisa i ku ka va ndyangu va ha ri kona va ka n'wina. Aleluya. Ma ha ta khomisana mi ya emahlweni. Vutomi a byi yi emahlweni mi chaveleleka hi ndlela yeleyo. Xikwembu xi mi tiyisa. Aleluya. Hina hi nga laha hinkwerhu, un'wana na un'wana loyi mi n'wi vonaka a ri xakeni ra n'wina, n'wi tekele enhlokweni. Amen. N'wi tekele enhlokweni. Swa kahle swi ya a ku endlekeni swa xiyimo xa le henhla. A ni ku ni kombisa xikombiso xin'wanyana ku na yoluya wo dakwa ngopfu a nga koti nchumu luya u ta mi pfuna. Wa wisela makhiya gojini ro eta swinene. A vuya hi leya ka dedeleka le mi hlupheki hlekani hinkwawo mi ku mi lava ku humesa makhiya ya movha mi ku mi ma tsandzeka. Va tini na vomakhelwani mi tsandzeka makhiya. Yolowa kwalaha kaya a ta ka dedeleka a ku ku humelela yini la a ka dedeleka mi ku wena famba le kule mani heyi a lowa byala loyi ku ha kasi ku humelela yini la hi byeleni hi ta mi pfuna mani ku hayi mani laha hi busy na makhiya mani hi le ku lweni na makhiya lama nga wela la gojini mi kuma ku nyahlo hayi nchumu leyi makhiya a yi nchumu leyi loko ma ha hlamala ni nyike xipikara kwalano xa khale va ku xipikara na mukhiya swi yelana ku ivi va tisa ivi a chucha a susa lexiya xa janareta a boha tambu a yi nembeleta yi ya le ndzeni le makhiya ma damarhela a ma humesa. Ivi ma huma ku hi lawa mhaka i mi byelile ku Hanya na va ka n'wina. Faka ni timbirhi. Ni n'wi humesa ni makhiya la. Fambani kahle buti mi ya kwihi ha ni tsutsumela hala mucatweni ha mi famba kahle mi ta vuya kahle. Vuyela Mi timbirhi. xavela timbirhi. Hanya na va ka n'wina u nga langusi ku xiyimo xi njhani hi ku hi va ka n'wina hanya na vona. Ma swi tiva ku songasonga. Kahle kahle a ho kaneta leswi mfundhisi. Problem i ku ni ri ni mukhongeri lava van'wana i va hedeni. A hi mhaka ya ku ni ri a ni swi tivi ku va mani va ka hina. Hayi. I mani a nga va tiveki va ka vona kwa. Problem i ku ni ri ni mukreste. Okay. A na ta tihlanganisa na vadyohi. Ngati ya Yesu a yi hi hambanisi. Yes. Haleluya. A hi nge amen. Amen. No mi tshetela mi nga faka famba mi vulavula hi mina. No mi tlharihisa mi nga famba mi vulavula hi mina. Le kaya leyi ku na mphahlo. Va kombele mali. Ni na 24 wa malembe a ni tshama ni phahla. A va si tshama va ni vona ni phahla. A va si tshama va ni twa ni vulavula hi ku phahla. Mara va ni fonele va ku hi kombela nyana. A ni va byelanga ni ku a ni phahli. Ni te ni na ntshava. Ya ni tsandzekisa. I maalelo ya xixaka. I maalelo ya xixaka. No ala a ni lavi ku dlaya vuxaka. Hi ku loko no ku heyi a ni phahli na mali ya mina a yi phahli. Mi nga kombeli ka mfundhisi mali yo phahla. Swa ha ri na vuxaka? Se ntlhari u fanele a va na ndlela ya ku ala loko swilo swi nga fambelani na yena mara vuxaka a nga byi dlayi. Amen. Amen. Se leswo ka hi nga ndzawuti hi mhaka ya ku a va khongeli na hina, a va fani na hina. Swin'wana a hi ali mfundhiso. Hi ri lava va bihe timbilu va loya. Ni swi tiva kahle ku i maxaka ya kwala kusuhi. Mara loko ni ti tolovetana na vona ni ti nghenisa nghozini. Ntlhari, haleluya, a hi nge ntlhari. I kota ku hanya na vanhu va nghozi, mara a hanya na vona kahle. Loko ho swi kota ku hi swi tiva ku mani u bihe kwihi kumbe i tsandzeka kwihi se ni nga hanya na yena njhani. A ku na un'wana na un'wana i na sayiti ra yena leri nga riki kahle. Mara a a ni ve na ndlela ya ku ni hanya na munhu un'wana na un'wana. Siku rin'wana a ni lava un'wanyana va ni byela ku u le ka Madyisa ni ku hayi a wu ri ni n'wi landza va ku mfundhisi mi ya ka Madyisa ni ku ha a hi fambeni loko mi nga tshembi ni ya ka Madyisa ni pfuka ni nghena ka Madyisa ni ku vulelela un'wana ni ku ni lava ni na swimanimani va ku a nga kona la u le ka Khosa se ni hleketa se ka Khosa yi kule mara ni nga ta tsandzeka ku nghena a ni yela munhu ende loyi a nwa ku byala se va le ku tsandzekeni na ku yi byela ku va lavanyana xikhongelo hi mhaka ya ku a yi tihlanganisi na vona. Amen. Amen. Hi tsema vuxaka hi mhaka ya Vukreste mara a ni tivi ku why hi pfumela ku ya xava na vona timpahla evhengeleni rin'we. Mara leswo tala leswi ha ala ku hlanganela na vona. Ene swi endla leswaku ni loko va lava ku ni nga byela mani leswi. Va tsandzeka ku hi fikelela hi mhaka ya ku hi hi biye ndzelekano hi hembela Yesu. Yesu a nga hi byelanga ku hi famba hi biya mindzelekano. U te ri hi hanya hi vutlhari hi tivonela hi tlhariha ku fana na tinyoka hi nga vavisi vanhu hi fana na tinyimpfu. A hi nge amen. A hi nge amen. Hi rhandza ku khensa rito ra Xikwembu mfundhisi. Loko Xikwembu a xo hi pfuna a hi ta swi tiva ku okay lava hambi va nga ri na nchumu kumbexana vona va tlatlamberile va hi sukela hi ku hina a hi na nchumu vona se va fambela henhla ene swi le ku humeleleni ku mi swi vona ku lava va le kusuhi na hina mara a va ndzawuti va ehleketa ku loko vo ndzawuta hi ta kombela xa n'wanchumu se swa antswa va hindza va nga ndawutangi ene loko munhu a ri na movha sorry n'wina va timovha sorry hina va timovha hi na xitayele xa ku tirhisa bele hi hleketa onge bele ya xeweta munhu bele ya ndzawuta ka munhu a hi swona a ndzi n'wina banhlungwana ni vona malangutele ya vona se hambi xikwembu xo hi katekisa yini hi nga tshuki hi ku loko no nghena ni ndzawuta kumbe va ta ni byela ku ku hava mugayo va ni tikisela se hi tirhisa bele papa ni bela ku yi biwa ni nga langutanga na vanhu va ku a ni va langusi la moyeni wa mina ni ri yini ni ndawutini a hi swona xikwembu a xi hi pfune loko hungu leri a a yo khongela henhla ka rona ri hi verenga vhiki hinkwayo tlhela leswi hi swona swa vutomi leswi leswi hi swona swa vutomi leswi xikwembu a xi hi pfuneni a hi tsipeni hi khongela Bava Xikwembu lexi hanyaka, Hosi ya tintswalo, ni kombela hi khongela hinkwerhu. Wena la tshembekeke, wena la khensa hikwalaho ka rito leri, ha ku khensa Xikwembu ku vulavula ka wena, ku tsundzuxa ka wena, ku tlharihisa ka wena, Hosi Xikwembu ka siku rin'wana na rin'wana. Hi Hosi ya tihosi, hi pfune ku twisisa rito leri, hi pfune ku hanya hi rona rito leri, hi pfune leswaku ri aka ka hina ri tshama ka hina, hi pfune ku ri praktisa hi hanya hi rona, hi ri endla Xikwembu xa hina hi vito ra matimba ra Yesu Kreste loyi a hi feleke. Khongela Xikwembu xa tintswalo leswaku kusukela namuntlha tintswalo ta wena a ti hi kotiseli kusukela namuntlha matimba ya wena laya nyikaka munhu xivondza ku endla leswi faneleke a ya ake ka hina moya wa wena lowo kwetsima a wu hi nyike matimba ya fana mahanyelo lamanene hi vito ra Yesu hi pfune ku aka vuxaka na va ka hina hi pfune Hosi ya tintswalo hi pfune Xikwembu xa hina hi pfune Xikwembu xa ku tshembeka u lunghile Yesu wa ku tshembeka hi khongelela va ndyangu leswaku Hosi ni le ka nkarhi lowu Xikwembu na ku tika va endla hi tintswalo ku va hlanganisa ku va twananisa ku va pfuna eka ntirho lowu ni le ku tsakeriweni loku hi vito ra matimba ra Yesu Kreste Hosi Xikwembu xa tintswalo wa tshembeka Alfa na Omega ha khongela leswaku ntirho lowu a wu saseke ntirho lowu a wu fambe kahle hi khongela Xikwembu vuchaveleri bya xiyimo xa le henhla ehenhla ka ntirho lowu hi vito ra Yesu hi vito ra muponisi wa hina Yesu katekisa na ntlawa wa wena xibye lexi u nga vulavula hi xona ka siku leri hi vito ra matimba ra Yesu loyi a hi feleke exihambanweni ha ku khensa Hosi ya tintswalo ha Kreste muponisi wa hina amen. Makomba ndlela wa moya. Xikwembu xa Chavelela na ndyangu wa khongotela, wa chavelela, wa khongotela. Jehovha hi yena Xikwembu xa hina. Haleluya. A hi beleni rito ra Xikwembu. Swinene. Musi hi tshame hi swi twa ku van'wani va tsemiwe milenge exiporweni xa xitimela. Hi swona musi? Ende munhu loyi a nga tsemiwa milenge hi mhaka ku va a ri xiporweni i yoho ya le xiporweni. Amen. Loko i lava ku pona ku xiporo xi nga ku tsemi milenge u endla yini? Suka ndleleni. Suka Suka xiporweni. xiporweni. Amen. Haleluya. I mhaka yikulu yi nga endla. A yi khensi swinene malandza ya hosi khensi. Khensa na connection ya matimba ya matimba swinene. Haleluya. Hi fanele ku hanya na va ka hina. Mina namuntlha kunene a ma ku na ku no po. Okay. Namuntlha hayi kona. No hundza. Okay. Se ni fanele kusuka xiporweni. Yeah. Leswaku xiporo xi nga ni siyi milenge. Hey. Haleluya. Khensa mhaka leyi ya matimba. Loko ku ri na switiviso swo huma ka ndyangu va ta ta va ta hi nyika switiviso endzhaku ka swona va ta va karhi va hi lulamisela contain kumbe ndyelo ya ku va hi nyikela ka yona. Ta kombela tatana Chavalani ndzhaku ka swona va ta hi fambisela xiyenge xa ku nyikela hosi yi pfuna. A hi yimbeleleni karhi hi kuma switiviso loko swi ri kona. Laha Yesu a nga kona.